بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والخير والشر بمشيئة الله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. Amma ba'du, sadhâjâ jamaah salat asar bân sadhâjâ jamaah pangajiân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah, sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè terros èparèngaghi. Sèngghâ è sorè arè samangkèn dhân kaulâ ajunan èparèngè kasempadhân kaangghuy bisa alaksana'aghi kawâjibhân nambâi kabhâghusân, nambâi ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â sadhâjâna ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah, samangkèn ampon dâpa' dâ' ka arè sè kapèng 13 dâri bulân Ramadhan. Para awliya saparo parjhâlânan dhân kaulâ ajunan è dâlem bulân Ramadhan. Samoghâ'â karèna arè ka'dinto dâri bulân Ramadhan, dhân kaulâ ajunan tettebbhâ èparèngana kamampowan kaangghuy nyessè'è arè-arè bân bâkto malem è bulân Ramadhan kalabân kabhâghusân. Amin ya rabbal alamin. Sabellunna èterrossaghi, kadhi sè ampon kalampa, ngèrèng kabidhi kalabân tawassul bi suratil Fatihah. Nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoghâ'â sadhâjâna tettebbhâ èparèngana nè'mat Islam sareng iman. Nyo'on tambâna kasèhadhân, kasalameddhân, kajembhârân dhunnya akhèrat. Nyo'on tekka hajhât dhunnya akhèrat. Nyo'on kaghâmpangan è dâlem ngaollè rejhekkè sè halal tor sè barokah. Bân samoghâ'â papangghiyân ka'dinto dhâddhiyâ jhâlân èsaporana dhusa-dhusa dhân kaulâ ajunan. Bân samoghâ'â ghânjhârânna èpadâpa'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka sadhâjâ para ghuru-ghuru dhân kaulâ ajunan, sadhâjâ para bângaseppo, sadhâjâ para famili-famili sè ampon sèdhâ, samoghâ'â sadhâjâna ngaollèya tambâ'ân rahmat tor maghfirah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. آمين يا رب العالمين، على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى حضرة جميع الصحابة والقرابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى حضرة السيد الشيخ عبد الله سراج الدين الحسيني وأبيه السيد الشيخ محمد نجيب سراج الدين الحسيني، ثم إلى حضرة شيخنا محمد شمس العارفين Banyuanyar وزوجته، bân sadhâjâ èssèna congkop Pondok Pesantren Banyuanyar, bân sadhâjâ èssèna congkop Pondok Pesantren Tabata, bân sadhâjâ èssèna congkop Pondok Pesantren Bagendingan. وإلى حضرة سيد الوالد محمد بكر سعيد، وإلى حضرة ابن جفري علي، وإلى حضرة جميع أصولهم وفروعهم، وينتسب إليهم وجميع مشايخهم وطلبتهم وتلاميذهم رحمة الله عليهم. اللهم أفض علينا وعلى جميع أهلنا وأهل بيوتنا وذوي الحقوق علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وكراماتهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Sadhâjâ jamaah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, akadhiyâ sè ampon lastarè èngatorraghi bâri' bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sèttong bâkto pernah aparèng mau'izah dâ' ka para sahabat è arè terakhir dâri bulân Sya'ban, kalabân informasi-informasi tentang keutamaan bân jhughân, ponapa, istimewana bulân Ramadan. Di antarana essèna mau'izah sè èsampayaghi Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka para sahabat bahwa pasèra orèng sè alaksana'aghi sèttong kalakowan sunnah è bulân Ramadan, maka orèng ka'dinto padâ bân alaksana'aghi sèttong kawâjibhân è lowarra bulân Ramadan. Saka'dinto jhughân orèng sè alaksana'aghi sèttong kawâjibhân è bulân Ramadan, maka orèng ka'dinto padâ bân alaksana'aghi 70 kawâjibhân è lowarra Ramadan. Ka'dinto abahas tentang ponapa èkel-tèkella amal bân jhughân ghânjhârânna abâ' è bâktona alako cem-macemma kabhâghusân è bulân Ramadan. Padâ bhâi parkara sunnah otabâna parkara wâjib. Bân jhughân Kanjeng Nabi adhâbu bahwa bulân Ramadan ka'dinto bulân sè bisa dhâddhi kasempadhân dâ' ka ommat Islam kaangghuy alatè kasabbhârân. Polana orèng manabi mampu sabbhâr, bâlessanna ta' ghung-tangghung langsung sowarghâ, dhâbuna Kanjeng Nabi. Bân bahkan andi' bâlessan sè bhâkal èpasamporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân bhâkal èparèngaghi bi ghairi hisabin, ca'èpon sè bâri'. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab," dhâbuna Allah. Pastèna bhâkal èparèngaghi, èsamporna'aghi orèng-orèng sè sabbhâr dâ' ka ghânjhârân-ghânjhârânna bi ghairi hisabin, ta' kalabân parhitongan, yakni ta' ètong-bitong bân ta' èkennèng bitong sakèng bânnya'an ghânjhârân sè bhâkal èparèngaghi. Napa sabbhâr ghâpanèka? Sabbhâr ka'dinto kamampuwanna abâ' kaangghuy anahan dâri napa? Mangellu, aserro, rèng-morèng bân cem-samacemma ketika ngadhebbhin kata'saèyan è dhâlem kaodi'ân, mampu nahan. Bânnè napa nyamana? Bânnè pakalowar, tapè mampu ètahan. Abâ' sossa bisa ètahan. Ta' napa nyamana, ta' langsung alako kalakowan-kalakowan sè nyebbhâbbhâghi karogiyanna abâ' otabâna karogiyan dâ' ka orèng laèn. Napa, sesulit apapun, dâ' remma bhâi malaradhâ abâ' ngadhebbhin kaodi'ân, maka abâ' ka'dinto èpakon sabbhâr. Nèka sabbhâr. Polè maso' ka kategori sabbhâr ketika abâ' bisa mengendalikan rasa pegghel ca'èpon sè bâri'. Jhughân maso' dâ' ka dhâbu sabbhâr ketika abâ' bisa nahan pangaterrona abâ'. Sabbhâr nyamana. Abâ' ro-terro napa, padahal misalnya abâ' ghi' bânnè bâgiyânna ta' mampu kaangghuy èkaollè bi' abâ', maka abâ' èpakon sabbhâr. Terro napa. Padahal abâ' ta' mampu, ta' mampu mellè, ta' mampu aghâbây bân cem-samacemma. Maka abâ' èpakon sabbhâr. Mon ta' sabbhâr, padahal abâ'na ghi' ta' mampu, maka bisa jadi nyebbhâbbhâghi kajhubâ'ân dâ' ka abâ'. Bisa ngala' jalan pintas. Bisa ngala' jalan pintas. Terro mellèya sepeda, terro mellèya mobil, terro aghâbâyâ roma, macem samacem. Padahal abâ'na ta' mampu. Maka sakadhâng mon orèng sè ampon èlompa' nafsona, ya bisa jadi dhâpon sè ghellâ' pas alako kalakowan-kalakowan sè ta' saè. Bismillahirrahmanirrahim. Tapè ma'nana sabbhâr secara luas nèka. Abâ' nèka ta' namong èpakon bisa ngontrol abâ' ketika ngadhebbhi kata'saèyan è dhâlem kaodi'ân. Tapè ma'nana sabbhâr nèka secara luas bâdâ tello' dhâbuna ulama. Sèttong, sabbhâr è dhâlem ajhâlannaghi kawâjibhân sè èpakonnaghi sareng Allah. Èpakon asolat, abâ' sabbhâr, èjâ-kajâ. Makè sengka èjâ-kajâ. Èpakon apasa, sabbhâr, makè lapar, pelka', èjâ-kajâ. Makè mes-lemmes, dur-dur, èjâ-kajâ. Macem samacem. Èpakon asadâka, èpakon azakat, abâ' sabbhâr, sanaos èman, masalah. Saèra sè ta' èman, jhâ' ollèna pellona dhibi'. Ollèna usahana abâ', pas ghi' èpakon èbâghi, èpakalowar ka orèng laèn. Dhâddhi kodhu sabbhâr. Bâdâ sabbhâr è dhâlem. Abâ' sabbhâr, polana nèka èpakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbhâr, sabbhâr è dhâlem alaksana'aghi kawâjibhân. Èpakon hajji, misalnya. Sabbhâr kèya. Makè malarat kalakowanna. Hajji nèka palèng kalakowan palèng malarat. Di samping menguras dhunnya, harta, jhughân nguras tenaga, menyita waktu, macem samacem. Sè asalla bisa along-polong bân keluarga, asabâb hajji, kodhu sementara apèsa bân keluarga sè bâdâ è compo'. Iyâ, mon mangkat kadhibi', apèsa bân binè, apèsa bân na' poto. Iyâ, mon mangkat bân sè binè, ghi' bhândhânan, sè binè noro'. Sementara, iyâ, masalah ètakdir salanjhângnga. Kan sakadhâng polana bâdâ, bânnya' bahkan orèng nèka sèdhâ parappa'na laksana'aghi hajji, parappa'na laksana'aghi umroh, macem samacem. Mangkana ketika napa, berangkat kassa lakar èsunnattaghi, dianjurkan kaangghuy amit lakar. Amit ka keluargana, amit ka tatangghâna, amit ka la-bhâlâna. Napa polana kita kocan sè ghibur? Tako' mangkat salanjhângnga. Sèttong. Nomor dua, sabbhâr kaangghuy napa? Ajhâuwi larangan-larangan sè ampon èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' sabbhâr è dhâlem anahan dhâri kalakowan-kalakowan haram. Sabbhâr kèya. Kodhu sabbhâr. Sè nomer tello', iyâ pon sè ghellâ'. Sabbhâr è dhâlem narèma ujian, narèma musibah, macem samacemma. Narèma kamalaradhân sè èadhebbhi, misalla parappa'an rogi, adhâghâng rogi, atanè rogi, macem samacemma. Bahkan nèka bâdâ keistimewaanna ketika orèng parappa'an èpalaèp bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpamalarat, èpaposang è dhâlem ebbhâb nyarè nafako nèka. Bâdâ hadis Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Minadz dzunubi dzunubun la yukaffiruha illal hammu bi thalabil ma'isyah." Ya, è dâlem kitab Ihya Ulumuddin bâdâ keterangan, Imam Ghazali ngutip sèttong hadis, "Minadz dzunubi dzunubun la yukaffiruha illal hammu bi thalabil ma'isyah." Bâdâ sabâgiyân dhusana abâ' ta' bisa èsapora kalabân kabhâghusân sè laèn. Bahkan istighfar ta' bisa notop dhusana abâ' kecuali napa? Al-hammu bi thalabil ma'isyah. Kecuali è bâktona malaradhâ abâ' è dâlem nyarè kaodi'ân, nyarè penghasilan. Jadi, ketika misalnya abâ' korban ta' patè lancar, paènga' jhâ' berarti bâdâ dhusa sè bhâkal èsapora sanèka. Istighfar abâ' ta' cokop, pas bi' Allah Ta'ala èberri' napa? Cobaan sè aropa kata'lancaran è dâlem usahana. Macem-macem. Bân bahkan è hadis sè laèn, ghu'-lagghu' nèka è sowarghâ. Nèka nèng bab masalah dhusa. Nèng bab sowarghâ ghu'-lagghu' bâdâ sèttong kennengngan, sèttong napa, pangkaddhâ orèng ahli sowarghâ sè ta' bisa èkaollè pangkat ghellâ', kamoljâ'ân ghellâ' è sowarghâ. "La yanaluha illa ashabul humum." Ta' bhâkal ngaollè kamoljâ'ân sè aropa pangkat moljâ è sowarghâ ghellâ', kecuali orèng-orèng sè posang bâktona odi'in è dâlem nyarè nafkana kaluwargana. Artèna dâremma, ya, ala kulli hal, orèng ka'dinto andi' jhâlânna bâng-sèbâng kaangghuy ngaollè sowarghâ. Nèka sè parlo èkayakini bi' abâ'. Bâdâ sè èberri' bâgiyân ngaollè sowarghâ dâri ibadana. Bâdâ. Bâdâ sabâgiyân orèng ngaollè sowarghâ dâri kamalaratna, dâri kasabbhârânna, ya, pon sè ghibur. Intina padâ, padâ bhâkal maso' sowarghâ. Bân bisa jadi lebbi lekkas sè ngala' bâgiyân nèng bab sabbhâr nèka. Polana lebbi ruwet kalakowanna. Kan sanèka. Lebbi ruwet-ruwetan ka abâ'. Nèka bagi orèng sè sadar. Bagi orèng sè sadar. Jadi, mon bagi orèng sè ta' sadar, ya, Pak. Ta' kèra napa. Ta' kèra èjhâ. Bahkan mon bârâmpan posang, jhâ' bhântaè nembhâk sowarghâ. Jhâ' bhântaè nembhâk sowarghâ, tako' kennèng. Iyâ, polana ta' arassaaghi dhibi', kok pas jhâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Qal. Saterrossa, bismillahirrahmanirrahim. Sabâgiyân dâri khutbana Kanjeng Nabi, polè. Wa syahrul muwasati. Bulân Ramadan nèka jhughân syahrul muwasati. Bulân sè bisa èghâbây kasempadhân kaangghuy abâ' salèng abhânto sèttong bân laènna. Saling berbagi. Dhâddhi momen kasempadhân kaangghuy salèng berbagi. Napa sè èmaksod muwasah? Ai al-musahamah wal musyarakah fil ma'asyi war rizqi. Artèna salèng bhânto bân salèng aberri' fil ma'asyi, è dâlem penghasilan, war rizqi, bân rezekkè. Artèna ghi' sè ghellâ' nèka. Mabânnya' asadhâka ka orèng laèn. Salama Ramadan. Wa fihi tanbihun 'alal judi wal ihsani 'ala jami'i afradil insani, la siyama 'alal fuqara'i wal jiran. Bân è dâlem Ramadan ghâpanèka, tanbihun, bâdâ parèngaddhân, napa sè parlo èparhatèyaghi, 'alal judi, attas kalambhâ'ân, wal ihsani, bân aghâbây kabhâghusân, lambhâ' bân bhâghus, kasèra, ala jami'i afradil insani, attas sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' orèng. Cara bhâi, tanpa terkecuali. Sè maksod afradil insan nèka pencilna manossa, sè maksod ghi' orèng-orèng tanpa terkecuali, tanpa èlè-pèlè. Jhâ' lè-pèlèyan. Mon abâ' terro lambhâ'â bân terro bhâghussa ka orèng, jhâ' lè-pèlèyan, jhâ' lè-pèlè. Kasèra bhâi. La siyama 'alal fuqara'i wal jiran, bi-lebbi ponapa polè 'alal fuqara'i, attas bânnya'-bânnya' orèng fakir, orèng sè bhuto, cè' bhutona, wal jirani, bân bânnya'-bânnya' ghâ-tatangghâ. Nah, sè partama ghi keluarga, pagghun. Pagghun ka keluarga kadhâ'. Sebelum lambhâ' ka orèng laèn, partama sè kodhu lambhâ'in keluargana dhibi' bân sè èkapolong. Baik ghânèka famili otabâ bânnè. Karna kan bâdâ kadhâng orèng nèka ngapolong orèng. Bâdâ orèng sè kadhâng ngapolong orèng laèn sè bânnè keluarga, keluargana. Ghânèka kadhâ' sè parlo èutama'aghi. Rajina, potona, ghi pas èkapolong, sè bâdâ neng lingkungan compo'na. Buru mon la marè, baru alonca' ka tatangghâ sè semma'. Terros sanèka. Sè parlo èkadhâ'aghi tatangghâ semma' kadhâ', terros sajân jhâu, sajân jhâu, sajân jhâu. Mon ghi' bâdâ neng dhisa dhibi', ghi ghânèka bhânto kadhâ' sebelum abhânto orèng sè bâdâ è lowarra dhisana. Pamèlo, pamèlo kadhâ' sè bâdâ neng dhisana. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syahrun, bân aropa'aghi bulân, yuzadu, sè ètambâi, fihi, è dâlem bulân ghellâ', yakni bulân Ramadan, rizqul mu'mini, ponapa rezekkèna orèng sè iman. È bulân Ramadan, Allah Subhanahu wa Ta'ala nambâi rezekkèna orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, buktèna ghi bânnya'. Untuk napa? Ketika Ramadan, napa'an sè sobung jhâ' bâdâ kabbhi. Sè asalla jhârâng adhâ'âr ès, jhârâng adhâ'âr manis-manis, kolek, korma, macem samacemma. Ketika Ramadan, alhamdulillah, sadhâjâna bânnya' sè adhâ'âr, bisa adhâ'âr. Bahkan è war-lowar, sabhârâng bâdâ sè èjhuwâl bi' orèng selama Ramadan. "Man fattara shaiman kana maghfiratan li dzunubihi." Man dhinèng orèng, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Man dhinèng orèng fattara panèka aghâbây bhuka, aberri' bhuka orèng ghellâ', shaiman dâ' ka orèng sè apasa, kana maka bâdâ. Napa? Sè bâdâ napa? Kana maka bâdâ aberri' bhuka'an ghellâ', maghfiratan. Panèka bisa dhâddhi sabâb èsaporana li dzunubihi, èkaandi' bânnya'-bânnya' dhusana orèng sè abhukaèn. Orèng sè bisa abhukaèn orèng laèn sè apasa, nèka bisa dhâddhi èsaporana dhusana. "Wa itqa raqabatihi minan nari," bân èmardhika'aghina abâ'na minan nari, dhâri naraka. Bisa salamet dhâri naraka. "Wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'," bân ghânjhârânna orèng sè abhukaè orèng sè apasa bhâkal ngaollè ghânjhârânna orèng sè apasa. Artèna dobel nèka. Salaèn ghânjhârânna dhibi'na polana apasa, pas ghi' ngaollè ghânjhârânna orèng laèn sè apasa, tanpa ngorangè ghânjhârânna sè apasa. Tanpa ngorangè ghânjhârânna orèng sè apasa. Sèra sè bânnya' ngaollè ghânjhârânna pasa? Ghi' kaom binè'an nèka. Oke. Sè neng dâpor bân arè bân malem. Padâ mèlo, Kak, nyèyappaghi bhuka, nyèyappaghi saor. Nèka maso' ka dhâbu "Man fattara shaiman," nyèyappaghi bhukana orèng sè apasa. Sanajjân abâ'na ta' apasa, misalnya, gara-gara haid. haid, otabâ samacemma. Tapè abâ'na nyèyappaghi buka'anna orèng sè apasa, ghi padâ. Padâ ollè ghânjhârânna orèng sè apasa. Faqalu, maka mator para sahabat, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattirus shaim." Maka sahabat mator, "Ya Rasul, ta' sadhâjâna dhân ghulâ kabbhi para sahabat nèka bisa mangghi parkara-parkara sè bisa èghâbây buka'anna orèng laèn." Dhân ghulâ sadhâjâ, ta' sadhâjâ mampu, Kanjeng Nabi. Ta' sakabbhiyânna mampu kaangghuy abuka'è orèng. Jhâ' nèka sè èkabuka'a dhibi' padâ malarat, ma' entar abuka'ana orèng, nèka dhâbu sahabat. Dâremma jâwâbbhâ Kanjeng Nabi. Faqala, maka adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, pasèra Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, polana ghulâ mator sanèka, ta' sakabbhiyânna andi' sè kaangghuy èbuka'aghi ka orèng. Dâremma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yu'tillahu hadzal tsawaba man fattara shaiman ala tamratin." Yu'ti, bhâkal aparèng, Allahu, pasèra Allah, hadzal tsawaba, dâ' ka panèka ghânjhârân. Ghânjhârân napa? Sè tello' ghellâ'. Napa? Nyasaporana dhusa, salamet dâri naraka, pas ngaollè ghânjhârânna orèng sè apa? Sè apasa. Sèra sè bhâkal èparèngè man dâ' ka orèng, fattara shaiman ala tamratin. Sè abuka'è orèng ghellâ' shaiman dâ' ka orèng sè apasa ala tamratin, attas sèttong korma. Sanajjân sèttong korma nèka bisa ngaollè ghânjhârân sè tello' ghellâ'. Ta' osa nasè' sabungkos, makè sèttong sabâi korma, palèng sakonè'. Sè penting abâ' napa? Bisa anyama adhâ'ârin orèng sè apa? Sè apa? Sakèng ta' andi'na abâ'. Makè sabâi korma. Sala sanèka bânnè ollèna mellè, ollèna malemma tarawiyan nèka. Sakèng ta' andi', ta' masalah. Ka masjid, kan bâdâ korma biyasa nèka. Ka masjid lah temmo ngala' korma. Kalaghuna terro abuka'ana orèng sè apasa. Sanèka. Tu'um polè. Oke, padâ ta' masalah. Ya kan, bân tadâ' polè, sanèka. Nèka anunya. Ta' rugi, ta' lowang. Tuh, nomor dua, au ala syarbati ma'in, ta' nemmo korma, makè ghun ca'-oca' saènoman aèng. Andi' aèng, ya. Oh, aèng ini andi' kabbhi, ya. Andi' aèng, bâdâ aèng sagellas, bâgi ka orèng sè abuka, ta' masalah. Au madhaqqati labanin, otabâ saènoman napa? Susu sè ècampor aèng. Laban nèka susu sè ècampor aèng. Otabâ susu, andi' susu, ya kan? Biasa mangkèn, bâdâ kan sè ghellâ', biasa neng masjid nèka bâdâ buka'an es. Buka'an es. Es napa? Pas ghibâ ka compo'. Kalaghuna bâgi ka orèng sè abuka, padâ. Ta' masalah, nèka sakèng utamana adhâ'ârin orèng sè apa? Sè apasa. Napa polè lakar jhât, nah, abiaya dhibi'. Nah, ollè napa terros èghi-bâghi ka orèng. Kan biasa, mon sa-pasaan nèka, bânnya' orèng lèrong-lorong. Napa kasa atu'um takjil, takjil Ramadan. Sè bagus, ya. Luar biasa ghânjhârânna. Rasa mon sè andi', ya mon sè ta' andi', ampon ta' osa. Narèma bhâi. Ngonè'è. Mon sè ta' andi', ngonè'è, ghânèka. Jhâ' atu'um, tako' tadâ' sè atu'um. Cokop ka keluargana bhâi, lingkup sakeluargaan. Sanèka. Kan sè abâli ka sè ghellâ' nèka. Sè lebbi utama keluarga. Ètèmbhâng abukaèn orèng laèn, abukaèn keluarga. Abâ' makeluarga jhât 10.000, 20.000, 50.000. Kaangghuy èkabuka sabhâlâ. Wah, nèka luar biasa kèya. Padâ ngaollè ghânjhârânna orèng abukaèn orèng apa? Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa, bân dhinèng bulân Ramadhan, syahrun awwaluhu rahmatun. Panèka bulân sè 10 sè partama aropa'aghi rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' èkoca' rahmat, ulama ajellassaghi, ai waqtu rahmatin nazilatin min indillahi ammatan, walaula husulu rahmatihi ma shama wala qama ahadun min khaliqatihi. Anapa 10 sè partama nèka ma' ènyamaè rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala? Polana jhâ' sakèngnga bânnè kèng karana rahmatta Allah, maka bâ'-abâ'ân nèka ta' kèra bisa èpamampu kaangghuy apasa dhâri awwal Ramadhan. Karana bâdâ rahmatta Allah, abâ' nèka bisa èparèngè kamampuan kaangghuy apasa, bân jhughân kamampuan kaangghuy ibadah è bâkto malem. Wa awsatuhu maghfiratun. Dhâddhi, khotbah Kanjeng Nabi nèka bâk lanjhâng è bab nèka. Mulai dhâri awal nèka lakar maso' ka dhâbu-dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa awsatuhu maghfiratun, bân nga'-tengnga'anna maghfiratun panèka pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiruhu itqun minan nar, bân 10 sè terakhir itqun minan nar, salamet dhâri naraka. Ngatarè kaulâ sadhâjâ ngaollè rahmat, ngaollè maghfirah, dan jhughân ngaollè kasalameddhân dhâri apoy naraka. Man khaffafa an mamlukihi fihi ghafarallahu lahu wa a'taqahu minan nar. Man dhinèng orèng khaffafa panèka madhemmang pasèra orèng ghellâ' an mamlukihi dhâri budhâk sè èkaandi' orèng ghellâ' fihi è dhâlem bulân Ramadhan, ghafarallahu lahu, maka masthè nyapora Allahu pasèra Allah lahu karana orèng ghellâ', wa a'taqa bân amardhika'aghi Allahu dâ' ka orèng ghellâ' minan nari dhâri naraka. Pasèra bhâi sè bisa madhemmang dâ' ka budhâna, mon lambâ' budhâk, mon mangkèn napa? Ghi, karyawan, pembantu, mon sè ngala' bhânto'na orèng. Bâgiyân orèng sè ghi-soghi biyasa kan ngala' panglako dhâri orèng. Sè andi' karyawan. Èpadhemmang salama bulân Ramadhan. Ta' èforsir, ya. Mon biyasana è lowar Ramadhan èsoro alako saarè bhenteng otabâ full sanapa jhâm, pas è bulân Ramadhan èpadhemmang, èberri' diskonan. Sè asalla saarè èpadhâddhi satengnga arè, misalnya. Maka napa sè bhâkal èkaollè? Dhusana bhâkal èsapora bân bhâkal èpasalamet dhâri naraka. Ya, napa sè bulân? Jhâreng bulân sa'-pasa'an, kan, kan. Napa? Èsoro napa? Soro pangartèyan, soro peduli, peduli ka panglakona. Polana bân padâ apa? Apa sabâb? Ghi polana mon kèng jhâ' sakènga èsoro alako dhibi', masa la-pola, kèra-kèra bisa. Bânnè namong, bânnè ka onèng sè nyoro, "Maso', maso'." Coba soro alako dhibi', pan, lo'-lo', lo'-lo', loyo. Dhâddhi, ghânèka dianjurkan sè andi' karyawan macam samacemma, dianjurkan kaangghuy aberri' dispensasi, ya, sami bahasa, aberri' kamoraan, ya, ka panglakona. Wastaghfiru, ghi, ala kulli hal, ya, sadhâjâ sè èsampayaghi molaè ghellâ' nèka aropa'aghi napa, jenis-jenis kabhâghusân sè bisa èkalako abâ' salama Ramadan. Ngala' sè kamma abâ' nèka. Kasokanna, kasokanna jhâ' ngala' sè kamma sesuai kamampuanna. Ngala' sè buru bhâjâng, ya torè. Mabânnya' sholat, ya torè. Ta' mampu nambâi sonnat, wajibbhâ, jhâ' sampè' tinggalaghi. Ngala' nèng nèka ta' masalah. Makè la ta' makalowara. Sabâgiyân artana polana ta' andi', ta' andi' nèka. Bab sè ta' andi', mon sè andi', ya masa ta' makalowar tengka pon sanapa. Bagi sè ta' andi', ngala' nèng bab mabânnya' sholat, mabânnya' maos Qur'an, sadhâjâ. Bagi sè andi', salaèn sholat, salaèn ibadah sè laèn, pakalowar sabâgiyân artana, sadhâjâ. Bagi sè ta' andi' napa sakalè, ngala' bâgiyân nèng sabbhârrâ. Jhâlân-jhâlân nojjhu ka sowarghâ nèka bânnya'. Bânnya' pintu, bânnya' jhâlân nojjhu ka sowarghâ tanpa abâ' kodhu aromasa salèng lebbi bhâghus katèmbhâng sè laèn. Sanèka. Lèbât-lèbât kamma bhâi, sè penting sesuai jhâlânna. Mon bânnè jhâlân, jhâ' lèbâdhi. Lèbât jhâlân abhukaè orèng padâ, mon mampu jhâ' sè ghellâ'. Lèbât jhâlân napa polè, andi' karyawan èpadhemmang kalakowanna salama Ramadan, padâ bhâkal ngaollè kabhâghusân. Bânnya' jhâlân, abâ' ngaollè ghânjhârân. Lebbi nèng Ramadan la ngarep. Napa ghi istilah? Ebur tabur sanèka. Ghânjhârân nèka salama Ramadan ebur tabur, kor kellar sè long-molongnga. Mon è bulân laèn, ta' patè ètabur. Nèng mon Ramadan, luar biasa. Nèka rowa èparèngaghi, ètabur. Mangkana, mon bâdâ orèng kalowar dâri Ramadan, ta' ollè sakalè, berarti kèng jhâ' ta' napa, ta' mèlè. Bâdâ du'uman. Bâdâ du'uman, lah, tèdung, ta' mèlon. Ta' mèlon. Coba kalowar sanèka, bâdâ du'um kalowar. Ini letak saponèpa. Ini saponèpa. Pon, sadhâjâ jemaah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mungkin saka'dinto kita marè lanjhâng. Biar ampon malem. Saka'dinto mungkin sè bisa kaulâ sampaiaghi. Kurang lebbina nyo'on pangapora sè sobung bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على النبي محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. وتنحتون من الجبال.